Un cyfle mae rwy'n ei gael i chwarae pêl-droed, un gyrfa. O'n i rioed i dweud swn i'n licio chwarae dramor. Gyda y cyfle yma i ddod i'n D11 efo Martin Rennie, dyma rhoi galwad ffôn i fi. Hwnnw o'r Highlands yn yr Alban, a fi'n chwarae efo Inverness yna. Ac o'n i'n teimlo bod yn gyfle rhydd dda i beidio i gymryd o. Fama dwi'n best yn Carmal ei hun. Da ni ryw 10 munud i ffwrdd o'r maes ymarfer. Fanna fyda ni o ddull un i ddi Gwenar. A wedyn, i'r cyfeiriad arall, mae'r stadiwm Lucas Oil. Fanna da ni'n chwarae'n gemau cartra. Stadiwm anfarth. Da ni'n rhannu'r stadiwm efo'r Colt o'r NFL. Mae'n dros 70,000 o seddi o stadiwm. Clamp o stadiwm fawr. Mae'r awyrgylch yma'n gret. Mae'r fans y cefnogwyr, maen nhw wedi bod yn gret. Maen nhw'n wahanol iawn o ffordd mae cefnogwyr adra. Mae fwy o entertainment yn hytrach na gêm. Be sy'n braf ydy, mae gen ti fand, dim cweit y Barry Horns, de? Ond mae gen ti fand yr ochr yma. A mae gen ti fand yr ochr arall hefyd, sydd yn unwaith mae un band yn stopio, mae'r band arall yn dechrau. Wedyn, mae yna awyrgylch yn gonstant drwy gydol y gêm, mae yna rhywbeth yn digwydd, mae yna rhyw fuzz yma sydd yn... Pan ti'n chwarae'r gêm, pan ti'n clywed hyn, mae'n cadw rwy'n i fynd, ti'n gwybod? Achos mae'n gêm sydd yn tyfu. Sam dwywaith am hynny, dwi wedi bod yn gwylio sut mae pêl-droed yn tyfu yn y blynyddoedd dwytha yma. A mae'n mynd yn gryfach ac yn gryfach o flwyddyn i flwyddyn. In extra time. Becker. Saved by Fawn Williams! Y sialans fwyaf, cael y ci yma. Mae'r ci yn bart mawr o'n bywyda ni, fi a Claire Martnar. Mae rwy'n ffrindiau o'r ci, dim ots os di rwy'n colli gêm neu cura gêm neu beth bynnag, dim ots be di'r emosiwn. Mae'r ci y fath yma. Cymffon ar hen gi yn mynd, mae'n dod â gwen i wynaf rwy'n yn syth. Mae yna rhyw air yn ei mewn ffordd bod fi'n byw yn Carmel a fi na di magu yn Dyffryn Nantlla milltir o rwth, neu hanner milltir o rwth Carmel ei hun yn Dyffryn Nantlla. A bod yna Garmal yma yn Indianapolis. Mae cael byw yma, ardal artistig iawn, rhywbeth sy'n agos ata fi. Mae gynna fi ddiddordeb mawr mewn arlunio. Wedyn mae cael mynd lawr lôn a cael cymysgu efo pobl efo'r un diddordeba yn braf iawn. Mae yna gymaint o waith paratoi a stres yn dod efo chwarae pêl-droed. Wedyn mae'n bwysig iawn bod fi'n cael chydig bach o home comfort mewn ffordd yma. Fi'n peintio a chwarae gitar. Dwi'n teimlo bod hwnnw yn ddau beth. Dwi'n cael switch off mewn ffordd. A bod fi jyst yn cael gwneud rhywbeth hollol wahanol dwi'n mwynhau i gwneud. Un o'r pethau sy'n licio gwneud o'r ochr celf cyn fi adael, fysa gwneud mosaic o'r crest yma. A gella roed o yn y Lucas Oil neu lle bynnag i arddangos o. So hwnna'n reit neis gadael rhywbeth fel ar ôl cyn fi fynd yn ôl am yr hen Gymru fach.